Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Ya, malole soi fuala lelei. Pa ia se tato watu nuu fatalo fatu swafa manu malo Yesu Keriso. Ya, le nei tai au fou. Ya, malole soi fua. Malo fo ile langi mama. Ya, ile se tato watu nuu nei tai au. Ya, mai se fo iyo. Puna o le tato watu nuu i sui ma feo iyo le tala lelei. Le au lau au ma le au lau le sina sina. Ya, ila tau ia lo fa pena o na vea ma purvanga. Ya, lo tu pea ile vao tato ma le tua. Lo talo pea. Ya, ile au ma le po, ile aso ma le aso. Ya ngata fo ile o fata fai taulanga. Ya, ma lo le soifua, ma lo le langi ma o te fata lo fat. Ya, te oe, lo tamao, lo tina, lo wainga. Ya, mai se fo i o ai o maua mai le neipol kalame i lunga o penga. Te whailangi po o peau ngalu le ea le nei tae au. Ia o te whata lo fatu ia te oe. Ia e swafa manu malo le tatou wali i whaola. O le swafa lava lea o mawhaiai o na tatou fiso tai. Ia i lunga o peau ngalu le ea wa e tangatanga i mai ma o vaa atu. Ia whapena o na tu mau pea le alofa ma le anga le lei o le atua mai lava le aswana nafi. Sa tatou feiloa ia i fo i le taimi whapene. Ia le fo i o tatou toi feiloa. Ia ave pea le mua ma le whaasao i le tua wa ana le se noa o ia na whapena ona ia i tātou ia i le e whaifua lava tātou ngā luenga ma fuafuanga ia ai o lea wa o alu atu le taimile nei ia wa te iloa le eise si o whaonga ina le vaenga le o taimile nei va ngā lava ia le tātou tamasunga ia fiu ia le wa uwa ia tu ma sui atu ia le wa o le taimile tau fo ina na kapu e mai fo ngai kaimi vi ia le tua ia ma lo sei fu fa talo fatu le sungai tatou fa tonu ia mai preta ia ma lo sei fu o fa tonu me fo tua fa pena fo ina fenga ia male lufi na ia me se fo fa so ina taimi ia male tatou fa so i lungo penga te fa ilangi vi ia le tua fa talo fatu fo ineta au le sunga ya pasta fiu fa uma walesi ya o malo le soifua malo fo ile langi mama ngata fo ile so se la ma so se vai puna ole ola fo ya ole alo fatu noa
le ngata o Samoa, ia o Amerika Samoa, o atu nui fafo, ma so o lava se faitaulanga, fata faitaulanga. Ia lo whapena na maua mai e nipo kalami, le whapitoa whatalofa, ia ai whatalofa, ngata fo ilea so se tasi whapena na mai moa mai le nei tae au, ia ma avea fo ile nei polo kalami, ia o se vai sua malie, fia lava e matamatai, ma mai moa ai, ia ai fai fo ile fia, ia whapasi, ia le tua ilo na alofa malo na ngali lei, ia, tatou wa ia lava le afoi. Le susulu mata ngofio le o ave o le la le nei tae au, ia ui lava ina va ia tui pe tau punitia mai se au, ia ai lo whapena na ngali lei pe le tua, ia ngata lea o loto soifua ma le tatou wola. Ia mawhai ai ona tatou waulia mai le nei tae au fou, ia o le vi ingai fo i le tua ia ai mana o lava i whaatele ase tala i le tatou whaasoa le nei tae au, se le whaamaoni o le tua, le mai e fou, e fou pea le upo le tua i le tae au, ma le tae au, ona o le tua o ia o le tangata fou, o le tua o mea fou, ia le tua le nei tae au, ia, tono nawa e tanga ia e lungo le kako screen, ia mai se fo i o le tatou tusi faitau, ia whapena ona, e watu i le nei tae au, matamata le upo le tua ma va ai le tua ina ia fisosoani mai ia au mai se fe au moli mo tatou e le ngata o au ia o e fo i mwhai ona maua mai le nei whasoa ia ole tusi le kene se fast food ta si fu whaarua wha ole nei tala o se tala e a mata mai ai a matanga le sua malie ma le lolo ngata fo i lea o le tau lea po le tangata o le tua po le au na le tua ia o lo tala noa ia le fionga pa ia le tua le tala lea le ainga le o Iakopo ia a tonu o le o langa o le nei tangata i o se fai a mata mai ai te tonu o lona ainga vi ia le tua le pena tanga ia ai le tatou au tu le nei tae au amen e iloa le tangata o le tua i aso whaingata amen e iloa le tangata o le tua i aso whaingata nea le winga o le whaupunga le afo i le winga o le mea wa o au mai e tatou te vava ai whaatasi ai amen e le o tala noa mai le fionga pa ia le tua i le tangata i le se tangata o le tua le anga i le o tangata ma o ni tangata o le tua amen e iei fo i tangata o tangata o le lalulangi e iei fo i tangata o tangata o le li o le lalulangi kelenga ua ma kelenga ungau a o le tala noa ale tatou whaasoa le nei tae au e i loa le tangata o le tua i aso whaingata e a tatou tilo nei le tala nei ai Iosefa e iei fo i se isi whaupunga i le tino nei e maasani ana tala noa i fo i lo whainga benga ai mai se fo i o le au o le au whailaunga o le tala le lei whailaunga o le anga nuu wha Samoa e pei e iei le upule whapea e i loa le tau tai aso sou maasani fo ina whaonga i te tonu o le whaasoa i a manisi fo i la whainga ruenga ma whailaunga e i loa le tau tai aso sou o le upu lea o le upu e sau i mea fo i o le wheoa inga i rungo le sami a kapekengi ma au vaa po le ale whai mai e poko le kapekengi amen wa umana onga wa umana ona o ina i le poto i le aveina o le vaa amen e i loa o le kapeteni wa o ina e i loa lava i whea i lungo le sami amen e i loa le tau tai aso sou amen po le ale sou si o le tai ma si le vasa ani a wha o matangi amen ai a anu ai le kaukai wai loa le lei ia tu la fono wanga i loa le lei foi wa o ina i le kuainga kau ma le kuainga sou le vasa e anu ai
Amen. E le mawhai ona wha le tonu. Le kaukai e wha moe moe i le atua. Le kaukai e makau i le atua. Nanga iai a kaukai a le makakau i le atua. E iai a kaukai e whewa i waa ma ave inga meo wa karsingi e le makakau. Tu laulinga ngana. A o le kaukai e makau i le atua. Whe mai e i loa le kaukai aso so. Ki kilo na le sou le vas. Kako wawa ai fo i le avaenga i e whewa i lungo le vasa. I oi. Me fo i le kau kako le vaingu. Po le ale le malu. I o olo inga le vaingu. Si i lo le ha. Si i lo sami. Amen. A le maa ngai se kaukai e le leilanga whaafoe. Whaamoe moi le lii. Le leilanga wa ai. Iai le poko mai le akua. Whaakingo ilanga ngā ruenga. Kaukai aso sou. E loa ai le kaukai. Al kako whaasoa. Whai mai le kala le whiong pai a le akua. Le wa avea ma kako whaasoa. Kako makua. E loa le kangaka o le akua. I aso whainga ka. Amen. Yo e alala mai la o e kangaka o le atua. Amen. O a o kangaka o le akua. E le ma whainga i loa au pe a whaia. Le sa unga ruenga e whaia. O le kangaka e whapenga o le kangaka o le akua. E kaunga whainga ruenga. Pe o le kalale ia Iosefa. O le olanga soifua ma le olanga au aunga ma le olanga ngā lua Iosefa. Sa a maka mai kongo longa aina. Kua foi miki foi e Iosefa. La menga e nga whakau ua miki nga Iosefa. O whea mai ai e mai le langi. E mai le atua. Amen. Saulea, ka whakura sunga whatonu ni tae au. Ma lori soifua ma le langi e mamavi. Ia le atua. I sa ua ula ia kilo ma la umaka ia ile. Maka upulea. Ne whe mai. Ile ngā ruenga Iosefa, ngā makama ia Iosefa i ngā ua awinga e Jakopo e alu e asio ngā uso ma awene me ai. Ngā makama ia i ngā whaasavali ma whaakau ua i mike Iosefa le sa whai i o ngā uso ma o ngā mākua, le sa le fia i uso Iosefa. Peo i ngā le kopu mai e le fuā i loko o uso Iosefa. Kaimi ngā lako wa ai mai ai, ma kaimi ngā lako kilo mai ai, vi ia le tua. Nan menga iai, kupu lo le loko ika, loko ki ngā, le li ile ngā whai ngā miki. Le lau kako wa ai a kuasa, la le mea kaunga whai, kaunga ngā whai e se whai ngā. E iai la le mea ngā kupu, sa wheke e ngā i uso ma kukua Iosefa, i le mea le a whai a Iosefa, a iai fo i si uso ma kukua Iosefa ngā le ma ngā oi. Amen. Ai ngā oi ngā, ngā kongi skama i lalo le rua. Amen. O i ngā amaka mai ei whainga ka, ngā amaka mai ei puapuanga, e manga kua, o le whaavai papa o le soifua ngā rue ma le soifua au aunga o Iosefa, ngā amaka mai ei kongolonga a inga, e whaavai le tua. O miki fo ima whaaringa ia ngā ave ei Iosefa, o mea mai le tua. E kaika inga ai le olanga o Iosefa. Ia mapeo se mea fo ile le kilo anga ia Iosefa i mea lela amaka ngā. Ngā nuailanga fo launga. Amen. Kongi ngā. O inga o mai ia mikianga. Ia male lako male kai fo ile ia Potifala. Ngā mai ne whakau. Malako ave. A va e Iosefa i lunga ma ua whakau ak. A maka mai ngā le soifua whia ngai ma whainga kā ma whi kā leo langa ngai le vala au wingo Iosefa. Amen. O aku le whai mai le kala kuspa ia. Whai mai sa ngofo ai leo Iosefa i kokongo le ainga o Potifara. Ai whai mai le whionga pa ia le tua. O inga sa whaamangu via ai le ainga lea o ngā wai. O ngā kangaka leo le akua. Amen. Iosefa. A maka mai ai ngā le soifua Iosefa malonga ola. A o inga mai le tua. Se mea e anga iai Iosefa e whapeng anga iai le tua. Sa iai le tua i kukongu o le ainga o Potifara. Sa iai Iosefa whai mai le kala le whiopa ia le tua. O ke iai a ke oi. Ngā manguia foi le ainga o Potifara o ngā oi. O ngā Iosefa. Amen.
E kei mi e whapenga nga whakaape ka kou e le tua. E fōringa mai a ka kou o se mele anga. A o se mea nga whaia e le kua se i kofo ai le soifua nga lue ma le soifua au ngal kangaka. Amen. Mai le kala le fionga pa ia le tua whamei sa iaia Iosefa le tua. Sa iaia Iosefa le whaau unga mai le tua. Le whaau unga e ma whaia inga whaia Iosefa me uma. Amen. Aleluia. E iloa le tangata o le tua. Vi ia leli. Yaso whaingata. E iloa ka kou. O ka kou ki uke ma ka kou kowhinga. Ma o ka kou wala awinga. E iloa ka kou I yaso whaingata. I yaso whapenga ngā luka ai le kai. Kai me whapenga ngā kukupu ai pewhea ma kukupu ai whawhikauli. I ko kongo ka kou ainga. E iloa ai oe, e iloa ai au. Oe le kangaka o le kua, ma au le kangaka o le kua. Ka kou o lo kukui le upu o le tua. Ma kau aku le kala le leia le tua. Ia awange pei ka kou o le ofaseo. Amen. E kukui whakaula I ngā ala. Kukui so se whakawhikaulanga. Ma kau aku le upu o le tua. Ai ese ale mea lai ola ai. E paule mea I loa ai ka kou. E loa ai ka kou ongi kangapa. Ongi kangaka whaakupu whaalawe lawe. Ongi kangaka whaakupu vevesi. Ale kanga lea. Ko wawa ai mo whaikau. Mo kilo mo wa ai. E ei keimi o ke kangi ei le kala lea. Ke leo ki nganga o ngei kama. Ki ofofo I ngei uso. Whaakau aku. Lafo aku ama wa ai aku I ai o lako kangaka ma o lako maka I wa. O lo lako uso. Ai wa whaia. Amen. Pe aka ko wa ai fo I le me ma sangyang o whaaso ai fo I fo linga o se meleanga. A o polo ka lame le kua e whaasavali ai lo soifua ma lo wola uanga e whapenga fo I kia. Ye keimi e kukupu ai a kia o ki ngā. Ye keimi o ki ngā ai unga whaafika auli. O upu. O kala. O kau e monga. Ai ona o koe ngofo lea I lalo ma o koe mafau fau. Ma koe au mai e le tua le anganga pa ia le anganga o le file mu. E file mu ai. Ma kilo ai ma wa ai. I mea I e kukupu. Nanga e kakauanga ki ngā. Le keri siango. Langa o le kako ke le kingo kako ke le ule langi. Amen. Aleluia. O le kangaka o le akua. E loa yaso whaimita. Kupu pewhea I lo ainga, kupu pewhea I lo whangau, kupu pewhea I kongo misa makaua ma whewaiwai inga. O upu la lafo e kupu I ko kongo lau ngā ruenga o le mea ngai ki ngā rue ai. Amen. Oi fufoa. O ingai loa ai oi. O ingai loa ai au. A kupu se mea ma e waku lau loko I le kua fisoso ang me. E yei fo le kei me whai mai le kua le ngā rue mai le nganga le kua aua. Aua. Langai malama le leia le kua. E yei fo I le kei me ke fesiri aku pe mo fesiri ka vika I le kua pe alwe kaumu filiskia. Fesiri le kua. Tama kakaunga o whai ale mea le. Tama kakaunga woso I kokongu I. Nā ke pa ai aku e rā. Whai mai ale kua apo. Aua. Amen. Ka kowe whai mea whaalongo oe maau. Ka uo ka ngaka wala awinga o Yesu o ia o le pule. Amen. Mea ngai ka ua fesiri. Langa a whai le maso le mea. Ia. Ngā o mea maso a sa ngai ka kou. A ka kou fōsia le mea. Take o aku fōi. Whenka. A ka kou fesiri le kua mai le kua le authority ka kou keo ai. Ke le kau ki ngā inga e whai e se mea. E ngā rue ane a nganga pa ia le kaimi lea. Amen. Pemai la le kala kuspai. Tau o ai o se whaifia. I le aingo Potifara ngā waku I. Ke le fo ia le whawhika uli ngā whapenga ngā kupu I ko kongo le aingo Potifara.
Mafua mai e ke ai. Mafua me le ko rua puti fala. Pa penga o mai me le kupu vai taunge. Kulo wati na. Langor ki ngale e ka o mai kongu i. Sa fa au so ia Iosefa. Ngā lu manga winga manga whainga whako singa. E whai ia Iosefa. Inga ia ko singa mai ia Iosefa. O anga ia le li o le lolangi e kau mawhai e whaale. Anga ka ua. Kau mawhai e su e masei e whai se mea. Ia ka pa u ayu ka kofi ma pa u ayu ka wala awinga. Ma ka ule anga inga i ka ua. Ma whai mai ai ka ngaka ia ka ua. Ai sea. O ka ua o kusi whai tau o le lolangi. Ka kou ke siango, ka kou ka whao ngā inga. O kusi whai kau o le lolangi. Kai mi ai ke sasi ai ma o se ai. Kusi mai le lima o ka ngaka o lalai. Wa ai le hafa fingi o le etua. Wa ai le hafa fingi ma le akari o le etua. Whai mai fo i o ka ngaka o whao la inga ku lou. Le ngangana. Whao la kanga Yesu. Whai mai fo i o le kenge. E ku mai i. E wha moi a ke ia me uma. Ai se vai fo i la le mea la e kua. Lai sau whai mai le pinko. Kasi ngā mea wa kele ngā pā. Ai le au ke siako. Ki nganga i loa e whaasa me o campus ko Kongo o Kalesia. I le mawhainga e alu ki sele fua i le afu o le skamaka. A e alu malau roa se furu ka la a e mangu malo mai le pinko. Nga e sau le ma le lu unga i lou fale. O aku lau whanga ua vai nga le roa se furu nga e alu ma oe. A e sau ma le fia. O le afu o iskamaka. Sau loa le sika ngaka ngā wai i se lau kāla wa e sau ma oe nga e waku ma le lua se furu kāla. Lan mau kupu. Wa halu wa fia ai whanga. Mea ngai linga whaasa mea i o le oi mea ka alonga whai kope. Mea poka. Whaasa. I le sika ngaka whai ka alonga sau iai aso ia. Sau whai a mea le pongis. O ka ngia kupe nga maua. Ai ngā wa au whaala inga ma whaasa o le kua. Ta whai au kupe e kālafi. Ngā uka pāle o pasenge. A o aku kei mie ma ngā vai ma whai e kokong. Ai le ngā whakia ka ngaka le lua se furu ka la ngā koe a mai whakasi ma le whaka la pasenge. Lan me kupe. Ngā mai le whaka la. Ia me fo ile lea. A sa kai o le ngā whai wha me Yesu. O lea o kau ia kuka i wha. Ai sea. Nanga fo ile le oa lea marka mau a inga ia o ka ngaka o la fo. O ka ngaka lai alu e au mai lafo. Amen. Ia leli. Ia le vahenga le whafkai anganga pa ia. Soasoangi mai ma wha i loa mai le. E le kakau se ka ngaka o le kuanga whaia mele. Alwe kemingi. Wa solo mua i ka ngaka whaola inga. Solo mua i ka ngaka wala au inga ma whao ngā. Amen. Li o e whai mea ia. Maua mai ai kupe whaasiri ala whai kalangole a whionga pa ia le atua. Awange e manga o se kupe whaasiri. Amen. Ele whapeo kele i o lai. O whaia mea lea o kele whaola inga. Kile kai a o malama i le whaolokanga. Ai ngā wa uwalu ko kongu o kilo mo wa ai la unga le o whainga luenga le akua. Whai kau le upo le akua. Ngā o inga i a unga. Amen. Ai ngā walu se fuanga. Ma o inga wha amangu via le akua i a kiau. Wa mudinga fo i kupe nga o maua le lelo langi. I kupe wa o maua i ko kongo le whaolokanga. Kupe a mai Yesu o kupe ma menga. Kupe ele a whai mai Yesu. O ye honga whakangaka o kaisala. Ave mea kaisala ia kaisala. Ave mea le akua. Amen. Kako nganu bue. I le kakau ia ke oe maha o kangaka o le atua kulo. E loa ka ua yaso whainka. E le whapea woi. Kangaka la sa wa ai o pinku. Sa wa ai e kaisi. Sa wa ai e anu i ka alonga whai kope. Sa wa ai bui ala rei ku mai ore. Laua fili e vea ma whai whi au. Laua fili e vea ma o au. Wa a vea ma kangaka o le akua. Amen. Mi ia le tua. E loa le kangaka o le akua yaso whainka. Nani mene sa whai Iosefa. Nga sau a le wholau ngai Iosefa.
Ngai yai ngā luenga sa whai e Iosefa, ngā mafua ai o ngā kaule leia longa suafa, e le ialu ese Iosefa ma le kua, sa ku mau pea Iosefa i le kua. O afa o se o songa, o afa i ngā kā, o a mea whako singa sa whai e ko rua whala, ko rua Potifara, e le i fo i e Iosefa. Amen. E le i li ua ai le whakua kua Iosefa, e le i wha oa ai, de whau unga sa iai a Iosefa. Ngā alua Iosefa ma whau. Sa iai lea kua ia Iosefa. E le i alu ese lea kua ia Iosefa. Amu ia ngai kama. Amen. Amu ia ngai kama. Ia o ai le kaimi lea pe o ngai ele ka kokusi lea. Ngā o ai Iosefa i ko kongo le whai pui pui. Ngofo ai ngai le ai se anga sala. Le ai se mea le anga ngai e whaia. Pe ala ngofo a samla, ngofo le whai pui pui. Ele i whasi o kangaka. Ele inga oi. Ai sa kilo le mea le sa kopu. Ala mea le kopu. Kalo whai. Kalo whai le lalorangi. Kalo whai le kumu o Samoa. Le ai se sala. Amen. Ia ka ilo pe anga whapea. Le sala ngona pe anga whapea o kako. Ya ka ko va ai fu ni nge ya ka ni nge ka le ko wa dua le ko lu ka sanga o loka. Amen. Ki ya ile fa nga. Ka ke ne ma fa ya le me. Li ai se sala. Le se me le nga ya fa ya sa ya mori mau le me nga va ai pe o la Paulo. O ke ka kala i me nga over ai. O ke mori mau i me wa o vi lo. Le sa ka la ngua ai se. Kulo wale ka unga le ingo singi kau lele. Ele kau wha makalani ngai wa inga wakako i roa ma wakako mana malama ia. Ainga, ngā koso ai o se falfal pui pui. Kasi rea mea e whai keke iai kako. Kele o kaimi e wha so oso e ki Apollo iai kako. Kele o kaimi e sawa i leli i lelo langi. E koe au mai o kako wa mionga sa whai aso kako. Kako iai e kupiko. Leise se fia mamai le mea o fo ia ke au ia. Ki mori mau fo ia au i mea sa o ia i lo ua langa. Amen. Kai mi o ke le i wha la inga. Leise ku ai ngā o langa le anga i le i o iai. Amen. Ai inga ua o inga ua o ka lia Yesu e vea ma ua li ma o wha ola. Ia so u ma o ua se ia o inga o woki. Ke le koe fo ia i kua. Ke kuma losi o ke mori mau. De kala le leia le li whaola. Ia kako ku kuma losi. Awangi i o kako fe kepa. Pe ia le kala le tua sa whai ha. Yosua awa le fe kepa. A ia. Kau lai le va ai le tua. E se le ka uor ngi fo kala. Nga o ai o se fale pui pui o i ngā ai. Le kele o whawhika au li mawhainga ka ngā whia ngai manengei ka ngaka o le kua. Tā iai o se whakasi mangisi fo i o au ngā whalao. Vaenga le sa kau kuwainga. Amen. Me sa kau aweinga a leko. Amen. Fai leo la miki. Fa makala le Iosefa miki. Nga fa kaungu uma miki nga. Nga koe fo ile si langa ngā ruenga. A olesi. Yang fa kaungu uale kau o nga kurou. Fa fonga anga Samoa. Pe mele kala Iosefa ile lea nga. A lua o ingi manguia. Ia lua manga kua maya. Pape o male kala le. Pangkale sa faya Yesu. Yesu. Ya e mga kua maya. Pa may Yesu ngeya. Ngeya ka ke whakas ya ma oil partesu. Kay mingo wa whaamang ya inga le kangaka lea kau kuwain. Nangalo ya ke iya Iosefa. Nangalo ya ke iya le kangaka nga faya le mea le lei mo iya. Nga whaailoa ya ke ia me lilo.
Ko le ngo o Iosefa nga whae ngoa e whalau. Kai minga wa umanga whae loa ia miki whalau. Sape nā painea. O le kangaka i loa mea lilo. Lalo whāturu a furu whaftai mafuta mai. Na sungale. Te a kono vi ia le lii. Amen. Sau mai le kele o whainga kā. Nga i mai o se whainga kā ma whaafika uli. Ai sa a maka mai ko kongolong a inga. Amen. O ingiso e kako nga a maka mai ko kongo kako a inga. Whaafika uli ma whainga kā. O le soifua au aunga. Sa whaasavali mai ai kako. Peanga o moli mau fo ila o moli mau i. Ilunga ole. Por kalame lea le sa moa tautua. Ilo uolanga kau kua i ko kongo lo wainga. Nga amaka mai inga. Ile se olanga whaingo fie. Sa polonga. Amen. Sa polonga. Amaka mai inga lo uolanga. Lo ua au ia olanga. Ie mea sa kua inga ia ke au ko kongo lo wainga. Ia ufu friend. Amen. Ai sa usawa. Sa uwalua. E se whaalinga nga whaailoa ia ke au ke mi. Po le lua afe ma le ongo. Sa whaailoa e le whaalinga o ke le imalosi ke. Ngo wa e le whaalinga whan mai ngo walaku. Wa usavali aku i le konga vau. O iei le meo le anga. E iei le vangu. O ka se vangu. Koi ke ape o le vangu le i le vai ke le uka. Vai ke le fo. Le mai ngo walaku lea. E maualunga le mea e kua. A o kilo kui lalo. Nga o la au kala o la mori. Nga o la au kala o ke le lupe whawhenga o savali e i. A whai mai le leo ia ke au. Alu o e ke alu i lesi ku. Amen. O le kangaka wala au winga ma le kangaka o le kua. Amen. E ka kaunga i loa i aso whainta. Nga walu ane ilan. E le ngalo fo i ngā whaalinga. Nga mai e kia. Ai ngā wa ui loa ma umala malama. O le ka penga ngā wa amai e le kua. O ke saungi. O ke saungi e le mawhainga o wo o i lesi kuala. Pe a whai o ke le asa inga whainka ma whapikauria. Nga walu le ilan lo le vang. Nga o ku i le la au. Ma o kilo le kule, ele ma whainga o waru. Whaapere pipi i o meo. E whaapere mai kokongu ia. Le maa ai o ka la mori. La au kui. Nga o kua lea. O le mea nga o whaia. Nga o waru o kele i aru sao. Ai nga o waru au kafa. Nga o savali au kafa. E kau ma whai e kau o la ngonga le makui o mea. Te mori mau wola lea. Whaka o kala ngoa le mea le. Kai le kua o whamangaku mai le kua ma whaakanga ue le kua. Te le i alu sao. Wa walu sao ko losi i a kolo kingo i mea. Ai nga walu whaakafa. Sa vali lo uvae o ke alu whaakafa. O whaalongo aku le pai mai o ia mea kos. Ka nga walu leo ku o koi kilo. Fai mai le leo ia ke alu. Amen. E le i fai ngō fie la usava linga. Ma fua ai ngō uwo o mai i. A ele ma osia, ma ele kinga inga. Ele ma fai ngā kau lau o lo wha moi ma lo wha moi. E ka ua lo kako wa, le kako ui ki ngā ma whainka. Whanga mai ale si au. Whanga mai ale si au. La lava kau wha awhiofia. Amen. La lava kau wha awhiofia. Amen. O le tangata o le atua. E loa yaso whaingata. Amen. Pe ki ngā. Pe ki muia. Pe la inga. Pe pa ui lalo. E ku ilunga. Sa vali. De ai ma se opu, ka lofai, mea ngau o ia Yesu. Ka, fe angu, fe kiki, ka sasa,
sa vali ai le se nga mo ale sa kaulo ele fai ngofie le ala i le langi ele fai ngofie ele ngofo a ma uweva eva ma fai akule me fai le mea ai o nga fa mailea o ke alu le langi ya la fa fenga o walu le langi e kele nga ma soe sa me ye fenga ina fa fenga alu ele o ma fai nga kalia inga kinga ele fai ngofie le alu le langi amen e ke o i wa mas o sia ni ele tua o la uka kalo le ile tua ko mai le onsa ko mai le lofa a mai ele ku ai onsa ai le ma fai foi o fa kingo o ka ua o ka ngaka e fai ale file mui ko kongo aina amen o le ka ngaka o le akua e loa yaso fainka ve vesi lo waina ve vesi lo fanga o fe ke kuai ke kui le vale amen esa langa o o ka ngaka au o wa o ka ngaka au wa o ki ngaka kalo ile ka kaunga o so ku mai la fanga ai fa fe fanga o lo so e lo oi fa pele lo uso o se le kenge vo ila a kui mai ngere pulo ma kui mai le of pai ku mal pulela ai vai foi ia nga mea lai fa la ki nga ilo ese se me la fe lang kama la alu ai au nga kama o kupu ale kupu amen kupu kele ko kongol fa kanga kupu la ke siango ki nga ilo ai fe yang mea i mea sa nga mea ala la fa ofia kwa a ole kanga kai kule upu ole kanga kai fa so le upu ai olo i kai mi fen kafa pe le lo ku ma foi sia langa la ku sa ve ku vai lua ko kongu le si vai ku le si vai per kala voltas pa ia ku se palinga a wa ma alili ma kwa ma alili a wa vevela ma kwa vevela a wa le ku fa le ngolua paule me ma wa ia ol pa ua e a kalo fai e loa oe e loa au e loa ka ua ka ngaka o le tua i kaimi whainga ka amen e loa oe i lau kalangoa amen e loa oe so se mea i lau siva o lau aka o mea i kukongo lo hainga i loa ai oe lei se o ka kou e le kukupu ai ni whawhika o li mani whainga amen e oe kukongo e ka le sia loku e ka le sia le kua le ke mi fa pe nga wa ka ko mangaku ai la sa ka ko la sa ki nga e lo la ke se la sa wa nga mo fa aya nga sa fa me de kala nga si ala ki nga ka kalo ala la sa wa o la ka nga mo kwai oi me nga si po o la ka ma sa e ka kawa nga e ave sa o amen fa sa o yo oi ke me fa nga ai kasi le me le lo ai se ka nga ka o le aku ke me ku fa me ai amen aku fa me ai ya si mai le ala nga i o ka fa o ya la ku fa me ai wai lo ai nga ele o ska ka o le aku si mai le i ka ki e ngi ya nga ke le mo amen ai posi nga ngai me mangi ka ai kalo fai e fai o ai fia makai e mai afi e lo o ia so fai ka kange kama le kala le ya yo se nga wolongo kala ma fai miki ale avala nga ka ulo ko amanga kuai lo i se vai o kale ko amanga kuai iska ya nga pa wala ngo por kala mele kwa pa me kala ale ka mi le ko kongol fai pui le kangaka le kual kangaka nga ia fa makalanga ma ia ma miki la men kup ele fa akali fa lao se yo kaya fa mai nga fa ngaki nga fa babe nga au mai Josefa amen sele la nga ava selu lo nga ulu fa ka ele suyu nga ofu
Nasa wa ai ni mele. Ma fa ngaki ngaki. Amen. Ele ia lu esele kua ma Yosefa. Saka kaunga ku e falao se kai mie. Ka penga Yosefa e. Kali ia fisiri langa fenka. Yo e kako. I kai me fe mai fisiri ma se i. So wa ai manga kali aku le. Fe mai le kala nga ngai loa falao fa vave loa nga au mai se kama. Amen. Mai leo Yosefa wa fai e mafa. Na ave lo leo Yosefa fa ku luma falao. Pe sili lo falao. Fa mai kala falao. Ma fai o miki. Fa makala i fa kaula iku. Ele ai sei singa i fa makala inga leo vinga o miki. Fiku povi pepeki. Fiku povi pa e. Nga ai e povi pa e povi pepeki e fiku. Nga o yo la ko mangava kulo. Ele ai a se suinga o povi e fiku. Oka se ai nga se. Oka foi se kele kasi le povi ai le lapo. Nga wala elea. Ma uva ai. E fiku au saiko. Lapo po. Umalea ai oso haele. Le kasi le au. Ai fiku meo o saiko o afon. O au saiko lae. Fapenga foi le. Saiko pa e fiku foi. Ia le tua. Amen. E loa le kangaka o le kua i kaimi maaso whainga. Nga ku Yosefa. Se whapea ku fo ia la ku wakula le asonge i ke aruai. Le hale vabe. Le hale vabe e whai e ngeka. Le sa whai mai o fo ia kako. O le hale vabe la. Amen. Ai whai mai le kala kuspai. Nga ku Yosefa. Vi ia le li. Wakua le kali le Yosefa nga. Maabi. Mai le kali e Yosefa ia fala. Lo. Ele oa. Ele oa o e wakua se kali. A o le akua. Le kangaka e alu e mua le akua. Ki nganga pa u, ki nganga palasi. Momori aku i, faaleanga aku i. Fai aku kala i, ma fai upo kangaka i ai. E le i alu ese ai le tua mai Yosefa. Saka kala pea ma fio pea le akua i le loko le kangaka i loko maulano. Le kangaka i makau i le tua. Le kangaka i whapenganga i ai le whaau unga mai le langi i le tua. Mea umanga alu i Yosefa sa alu male whaaunga. Manga i Yosefa kangaka ai kafia i ai a whaapea. E whaakai meke i ai wa whaare kongu foi ia whako ese i lea kua. Mai le kari i Yosefa i a whalao. I le oa ue waku le kari. Le kangaka wa wha moe i lea kua. Wa i lea kua longa whaakua kuanga. Oa mea whaingaka. Ave kako fai pui. Wa me fa supe mai a kako ma fa pengaunga. Kau ma fai le li o le ngila lo langi. Kau ma fai a kako. Ku mau al kako wola fa koku ai le tua. O ia au mai le kali. Le kali le Yosefa sa a ami le langi. Ma fa makala ia Yosefa le ubinga o miki falao. Ia le tua. Amen. Ale nga kuwa Yosefa. Tai mianga nga ave. Kolu se fulu kausanga o Yosefa nga kuwa Yosefa i luma farao. Nga avea Yosefa mapule. Sa faya e Yosefa nga luenga. Kausanga onge ma kausanga maui e fiku. E yeile kaimea. E yeile kaimea onge ai. De winga nga le mike falao. Sa fai loa ia le kue ia falao. Ia le kaimi e onge. Kaimi ngea le maua ia le kaimi. Kausanga e fiku. Fiku kausanga. Polo kalame le kua e ama iailanga whaaya ea ia ke oe. Ama iailanga whaaya ea ia ke au. Le whaaya ea le anga ave le kua i longa kali. Ia Yosefa.
Le nga lakua ya Iosefa pa wale meanga ese ma farao ole ngofoali. Ese ma farao ole ngofoali. Ai nga faaea Iosefa. Nga faaea le kua Iosefa. O amai o ile ngikaya. O faaea ka ua ile kua. Amen. Saka yai le lalolangi o whainga ka, saka yai mea o whaafika uli maki ngā leola. Ai ngai loa ale ka ngaka o le kua i kaimi whainga. Au mai ai la lo ave loa. El mea le sa uka wakua, o le pale li. Ni wha ia Iosefa, sa wha pale a Iosefa, o le pale ali inga ku le au Iosefa. O le pale ali i ele se wha ia inga. Le sa kaulo. Le sa kaulo le nga amo mai e Iosefa. O ea mo se sa kaulo. I lo soi fua au nga. Ma le kaiminga e. Whaola inga ai. Le whapea ka whaola inga nga le. Hai leo ni whainka. Amor sa kaulo ma muli ia Yesu. Amen. A vea ka ua makangaka e whapea nga i loa ai. Kai mi e whaai loa ku ai le ma le makaukia o le kako wali i whaola. Ma le makaukia o le kua lea kako ke au mai. O a me singa. O a me kukupu i kongo kako ainga. Ia i loa ai oe. Awangi i kako kam whai i loa kako ngi mea le kingo. Awangi i loa kako le kele un kako mea. Awangi i loa kako whapea oe. Lau kenge la o le makua i makaukia. Oe lau kenge le la. Oe o le makua inga whapea. Amen. E loa oi loa au kangaka o le kua yaso whainka. Wha le kongo le kare sia kuwai oi. Whai mapuru vanga. Ka ua o kangaka o le kua. E leo kangaka uma le lalolangi o kangaka o le kua. Langa iei kangaka e whame whaola inga maka o kangaka o le kua. Ai ese a mea lai whai. Amen. E leo iei se maka ue leo iei se fefe po se anga i le upo o le kua. Amen. Whai ka ua makangaka e whapenganga. Lave inga o kako aina. Lave inga ngai kako whanga. Sau kilo ile porkalame nga sau kilo ai maua uma. Kama loa lai ngofo ai se kasi o kinki. Kia lai pu e mai le anga mea lai whai kongore. Eba ai e fia i loa i mea lalang. E fia i loa i mea valea. E ava ai lunga al Facebook se kilo ko ai kangaka. Whapea lai aka mai ele i loa lai valea. Kulo wale ngangana i whaafonga. Ia fese mea e musu e lokal whai ko a pea momoe kengeki. Maka i hei. Mele suwafa o Yesu. Suwafa o Yesu e sai e. Deku ai ngā u binga whapea. Binga makanga. Binga muri lua u binga whai taanga. Na whai ako kengeki oia la wha makala la. Aika. Makua makila mai ala ika. Ngā vea lea male mea kuli ese kengeki male ainga. O ngā le ika le lokal whai koa. Ai se itakala pea se ia la koe whai ei. Binga makanga. Suwafa o Yesu e sai e anganga leanga. Ime. Nganga o le whai anga ia makua sai e suwafa o Yesu. Pero kilo ai. Male lof. Ai o ke ofo ia ui makua i onga ringei. Amen. Ke ofo. La wawa ai longa o penga ka whailangi. La wawa asau ai mea ia. Amen. Mole oi ave ese mai ko whangau. Amen. Oka se leanga male le maangai o ngeku ai ngau binga whapenge. Ai po ofere ko o ruongi ka mano. Ai po ofere nga whangau ke nge pia whai se whanga. Amen. O iei loa ai ele se kangaka le lei. Me walo e ka whakoi. Ele o kangaka uma o kangaka o le kua. Amen. O le kangaka o le kua, o le kangaka e makau i le tua. O le kangaka o lai ola ai. Le anganga o le tua. Amen. O le kangaka e alofa i le kua. E anga i le upu a le tua. E mai, e loa le kangaka o le tua i aso whainaka. Amen. Kupu mai pe fea i o kako wainga, kako wo. Kako wo e so soangi.
Kako boe vaku ye le lofa. Kako kilo ngal wenga ngika. Ele ifa avalua kai pesa fa onga kokongu le olanga male soifua. O ngika ka Yosef. De kala anga olonga soifua malonga makama kongo le ai. Ingo sia mai ai kongo le ai. Nga o anga kongi lalo le pu kulo e uso Yosef. E onga uso. Sa wai fa akawa koe fai mapolonga. Amen. Alua koe fo inga, fa auso so inga fo inga, ngai fa finge. Fa pe umame le kupu kelo fa finge. Amen. Fa auso so ia. Ngungo fo mal ko alua. Ya alu ya fai mea mai ia ilunga. Fa ali malu kulo wa e lo ka malu. Fa singo kongwala ukala ikangaka lai ola ile mele. Amen. A o inga alue e fai ngadwe nga pe alue ya koi keki ake le fua kulo wa le ngangana. Amen. Fai nga fa ko singa ngi fa finga. Inga o ar kemi nga alue skama ka ile waku yai. Ema ile mea piko siri nga le anganga sola le ai fa ngalo ile ofu. Apenga umame ye kukup. Kulo wa le ngangana. Fa fonga mai. Amen. Ale alue mo kolo yang ya ise vai. Sia ile ofu kingo. Nga ele ipopole ia ile kangaka ole kua. Ime nga fiu fako singa fiu fa finge fa ya kala ya Yosefa fa mai le kala Yosefa la le mea la fa ya ngai mea. Amen. Di fa kanga o Potifala fa ngai mea makanga ma ngai mea le anga. Le mafuanga nga o ya Yosefa di fa pupu. Amen. Ave Yosefa fa pupu Potifala. Onga le mea lea. Yele kwa kako va ai fa le nganga makako kilo ye. La sapa ka ye de me. Amen. Amen. E loa le kangaka o le kua e loa o e loa. Ile ngaka o le loa o ka ua kangaka o le. A o ka ua kangaka o lo o fa pe nga. A vaku ai fo linga o le fa alka. Amen. E pupula ku ai fo linga o Yesu. Ka ua lo momori inga le feau. E avaku wai winga o Yesu. Amen. Aua nge iyo ka faya se mea e ka uwa lea ai le ngā ruenga le kua. Pe ka uwa lea ai le whaolakanga. Ni kei mea uka kalo i le kua ki ka kalo ma ule maka Yesu. Fa ma ngalo ma ya au. Kei mea ka uwa lea ai oe o ngā wa umala whaanga umalo wai. Kei mea ka uwa lea ai le whaolakanga o ngā wa. Ai sea. Le anga o kako kusi fai tau le lalo rangi. Mai kau mai kako taka. Fai kau mai kako boi. Mai fo ila ia. La le nga wa ai ngei ala e alu le lukufa. Ala le wa laku i ol pinko. Bui. Na nga wa ai o ku le la unga. Ai fo ila ia isi ale mea li le ku mai. La le fa pupusa mai si kaleki. Na nga wisi ku ku ale upole kua ai. Ala ula. Na ingo pia. La fai ke kenye solo. Fai ka anga solo. A kalo fai o lai ku ma le kofia. Ma le vala au vinga ole a au. Ole fai fi au kulo. Ole ki a kongo. Lai ku ma ia le kofi nga. Ala mea wako wape iau le leipo. Ese ale mea la e. Ke le whamasingo. Whamasingo la wa ai. Whamasingo la whaalongo. Ke le fefe fo ke kaukara. Nangai mori mau mea e wa ai iai ma mea kilo iai. Ni ngaka ni ngai. Ya a. Sorry. Ke la kua lai. Lai fai mai aka lai. Lai mui mea ka ika. Amen. Umanga la unga sau lo. Fakua. Makua le fia lo makua le. Makua le fia le awa o le. Ke mga ola ye ke oe awa ke ika. A e maua ko fai se me fa penga. Ke ika. E la kura e, makua le fi maloa, ea, ke le fia wa o wala kungi, e ke le nga maua, ke le ika la ke aka, malo, ea, la fole mea wa ika i silo makua, le fo se mea, ke lo oi me ke le nga fi ika ika nga kai ke awe o marikai mingi, o ke va ai lo se mea fale kong ke kau kala, ime, o ke a, mi ia le li, ke la kula se me fo le prase e ngofo uma
ese halanga la fo la wai lo winga kele alo kele fefe fo kaupala la ngol kasinga o mea lofa mai de kua kalangoa awa fe mai de kusi le kua kusi eskiel a kupungi pe fe le fanga a kele kaukala o ai ele koko e lunga wa ai a fa e kupung pe fe ala wa umanga fa kongu mai awa don't worry aja ala wa umanga fa kongu e lunga la o yesi yong koko la si le fie le ko la nga fa kongu a le me ko e fa kongu ma o ma fa ma lo si aku ai muy pe ala muy ma Miriam malenga muy ya mos pa pe ala ko vele lo le ko awu ingalo ya ka ko e la fa fu fonga le ko nga fa me Yesu fa me le ko ya mos fa ya longa Miriam mai ko ke mai lunga fa fa ke ma ya longa Miriam asa fa fu fonga le ko mai kala le ko a kala ngoya mose o ke fa ai lo ya mose o nga la au a fa ai lo ka ma umanga o ka kala o ke kala ngoya ke ye miki ma fa linga langa sanga va ai se sile aku amen na la men ko pu ya Miriam ka ko lole awangi ka ko muy langa lo voi fai ko ale ku ya men ko pu ya Miriam ngale pela anga sala ma fo me o la ka muy ka ko lole le ka ko kala ngoi fo ya fai ko masa yang kako kala ngoi ya kako kala ngoi fo fa ya ko fo vi ele tua avea makangaka ole tua amen vi ele ri ye loya ke oel fa alkanga ye loya ke ul fa alkanga ya ukala ngoe mamoli le kala le leyo le fa alkanga amen awangi yu kako lafal kako umusai wafa afika uli mfaika lafal umusai vi yele tua aveka ko mkangaka vakuai yele moli kuai swafo Yesu leise me faikali akua amen vi yele li le ngole nga fa ngoaye falao Josefa sape na painea ole kangaka I loa me lilo le ai se fefe Josefa fa makala mi no vinga fa makala mai le miki makapenga mai o kapenganga nga kapenga mai ai oi makapenga mai ai ya fa mama inga o kakingo fulu makaka ele Josefa mai le kaimi sa fa penga nga asa mai ai kaimi fa penga nga sa vali mai ai ki nga ma fa fika auli fa mai fa lao fulu fa ka ele sele langa ava de ma fa nga alu au le anga Josefa I luma le kua fa mai nga ku Josefa I luma fa lao kolu se fulu kausanga o Josefa nga ku I luma fa lao kolu se fulu kausanga o Yesu nga uia I le vai e papikisonga ma ave ai ele anganga I le vao e faa oso inga amen o e lo uso lo uainga amen ilea o ia e lau puaka mafainga ai nga o se faa mangaku a ole ngawa ya ke oe ngawa ya ke nga o se faa mangaku wakaya yaso fainga kako ya yaso fainga kako kilo ele fekawa I o ia ngu ma fekawa ia malo ma ia malo pele ole amakanga ele o pupuanga bo o mai kako pupuanga mamafa amen pupuanga mamafa o pupuanga mamasangia male vave mavai nga o kaka longo wa masifa ma o kuku waku yo kafakafa o elo uso o elo kama o elo kuangange o elo wo ka ko lo finga wenga letu ile o ka ko uma o au nga letu
Amen. Ia le tua. So se kangaka au ngai le tua ia iloa oi. Awa ke lafi. Awa ke ngā kia le wala awinga wa wala. Awa i le tua i lo soifua. Le ale ka lengi wa avaku i le tua ia ke oe. O oe se kangaka whaasoa. O au o le kangaka kalangoa. Kau whaia ia inka mea alofa e mai le tua. Mea ngā e maa losi ala o kalangoa. Ke le pole pe ika la o whangau. Pe ika ngisi o friend mo oi ngisi kwe kalangoa iai. Ke la ngona loa mai le akua e whaasao loa. Awa ke whaakari whaapese i ku kai au. Ranga ke le role me kupua kai au. Ha. Peso whaakari se i o kai au. Ya. Ke le role kai me pe koe paunge o le aso le okua koe le kua o ke ola. Ale ka ua whea. Ha. Le la e adua ma oe i le langi i le ngawhi au pēr whai ka ko ke o i le langi. Ha. I le tua. O le fina ngalo le tua. Iau nga ka ko wola. Ma kako sava varia. Ya ese ale kule up. Ese fo ile ola le up. Ya fa apea nga kako kalangoa. Ma kako sava varia. Kako maua le nganga le loto maulano. Kako maua le nganga le file mu mai le tua. Nga ia fa akingo yo kako kiuke ma kako vala awini. E loa oe. E loa. Ole ka ngaka o le tua yaso whainka. Awang ingalo ya ke oe. Awa ke sola ma whaafika auri. Pe yo nga sola i ngā omi malanga kange. Eli meleka. Ngai loa loa wale ese whalawa i pekelema. La mokupu. So sola loa. Ori mo api. Nga ngai loa wa koe mawal whalawa. Koe o mai fo. Pe ngā umali meleku. Nga ngai loa wale ese kope le ese mea. Ya whangalo lo Yesu. Le alu se loku. Anga mai ale kupe e va foi e bo koe la i mama la i pai e koe alu lok ni ia le tua ia i loa ka ua o au ngale tu foi kia po le ale kele o mea ma ki kau mawhai ia i loa e lo whanga o au nga kalu o au ka ngaka o le kua au kau kala foi la lo whanga ia kai mie e kau se ai la ka kala i desi kai kau mau koe mal palau vale ia. Ai ka koe ngofoi lalo ma ka koe ma fau. Oh Lord my God. Fa ma ngalo ma ia o te ma. Wole fu iso umakala. Fa ma ngalo ma ia. Ia le tu se ngangana pula se upu. Bo se ai ma ufa le kong. Io la kala ne ngi kai au. La fisko fa fonga mai. Ya fa mangalo me ka ika na se me ka fa le ko ngoi ma ya fa mangalo me fu ko au ma tai tama ni tai au fa tai lo upu fa tai fo i lo fa mala malama ya i ma to lo finalo ya ma to i loa o i ma to au ma i yaso fa ngata ma tai mi fa ngata ya ma to i lo na ta watu lo le ma lo fa mauni awane ia vea fa fita uri ma me tupu yo mato volanga fa pena ona mato give up ya te oi ia mai le malosi fa le nganga le malosi mai ya te oi o mato tino e fai ai o mato tiute ma mato nga venga anga le lei mai oi le ni tai au anga le lei lo aina fa longo longo le fo ia ila to na mato ma futa fa tasi ia ia la fa au umatana ia lo alofa ma lo fa ma tu maua tua ia te oi le vi inga tu mauli matu fata va ona o Yesu. Amen, amen. Ya, ia le tua nei kai au. Me le ka o le uma o le taimi. Ai le uma le sosia ma le ka mau a inga sa mai le kua. Ya ke kila ku nge ya wa ko le le kula ola pokala. Ai le kai uma. Le sosia ma le vala au le kua. Ma upu e mai ele kua fa soa i lumfina. Ya, ai ona wa uma kai ia le tua, ya, anga le atu le tua ia ila tu uma mato mafuta. So swami atu fo ile tua la fo isa fa fonga mai ni tai au, ya anga le tua ia te oi, le fo ile tua ia tato uma fa manuia le tua, tato te felo ai le swafa manu malo Yesu Keriso, ise ma lamba rumana. Amen. Fa manuia le tua, swafa Yesu. Amen, amen.